Video detik-detik seorang remaja dan motornya jatuh ke sungai saat melintasi jembatan gantung viral di media sosial. Dalam video itu, nampak pemotor pria yang melintas di atas jembatan gantung. Namun sayang, Tribuners, saat itu terjadi angin kencang sehingga jembatan gantung itu bergoyang. Kencangnya angin membuat pria itu tak bisa menjaga keseimbangan. Akibatnya, sepeda motor pria itu pun terjatuh ke sungai. Remaja itu pun terus berpegangan pada tali di pinggir jembatan. Namun karena goncangan yang sangat kencang, remaja itu ikut jatuh ke sungai. Dalam keterangan pengunggah, insiden itu terjadi di Desa Lubuk Mumpulo, Kecamatan Gunung Megang, Sumatera Selatan pada Senin 24 April 2023, sekitar pukul 17.50 waktu Indonesia Barat. Video ini pun mendapat banyak komentar dari para netizen. Seperti salah satu akun Tribuners mengatakan bahwa jembatan gantung semakin ada beban di tengah semakin goyang, yang memperparah kondisinya karena beban motor ketika melintas pas ada angin kencang. Semoga sehat abangnya, gak kenapa, kata salah satu akun di Instagram. Tribuners, insiden itu sendiri terjadi di jembatan gantung di wilayah Muara Enim, Sumatera Selatan, tepatnya di Desa Lubuk Mumpung, Gunung Megang pada Senin 24 April 2023. Insiden itu pun juga dibenarkan oleh Kapolres Muara Enim AKBP Andi Supriyadi. Korban tersebut bernama Sirede 16 tahun, warga Dusun 3, Desa Lubuk Mumpo. Korban pun Tribuners berhasil diselamatkan warga beserta dengan sepeda motornya. Tribuners, berikan tanggapan kamu di kolom komentar dan jangan lupa untuk like, comment, dan subscribe.